Ngamalangeni lapha lebakhona khuluma kahle seba asimemetile kube mhlabeni ngesigaba tethu sonke njengoba sithume ingwenyama sonke nje silapha. Live lonke liyakwazi ukuthi uma uthunywe live akusimdlalo. Lokukhuluma nje la mina bengithi mhlawumbe ngafika ngihlale nje nginathele manje kepha ngikhanza lokukhuluma lapha hey ngintha kepha ke no ngoba phela umuntu wathunywa vele akangene kiwo malangeni. Ngicela nje ngenhlonipho lenkulu bekunene kanti bengithi phela ngidawuqala ukuthi ngibonge umlangeni la naka memetele igama lakhe la uthi kambe balibuke njani nasasukuma asihlalo wethu kambe vele empeleni waka MVA la hey ingqondo ingabata kanengi ukuthi kambe benithi kuta lokwa nana kulokunye labakubekile lapha ukuthi bathi umlembe oh keba ke angicale nganawo nebakithi kambe ngicabanga ukuthi noma ngabe mhlawumbe besingakhuluma amasonke keba ke ngicabanga ukuthi mina engqondweni yami kambe ngilokubalekile ngicela ukuthi manje sishaye letandla sukuma sihlala yina sukuma ngicela ukuthi asimane simshaye letandla bekunene kakhulu Jala phansi langithi akashayelwe tandla ngibona nabale baphethe na tipopolo tabo ukuthi umuntu usawuhlala ekhaya amlalelisise kahle ukuthi umuve abesho bona yini na kulandzela leligama nakalifakaza umlangeni lapha athi kambe leligama lethi itindile ubekuse wathi into na itindile noma ungayozama kwani nithi uyayifuqa kambe kutawuwa lo loyifuqa azokushaya itandla lapha nasakhuluma asihlalo la kambe nangithi akashayelwe tandla ngilalela lokuthi emagama la washo ukuthi ngikhanza ukhumbuta libandla ukhumbuta live lonke liphelele emagama lakhulunywa ingwenyama nasicedzako lekamavuso naleliqala kambe lesabekwa lona ulisho mhlophe ba ubese ke uqedzela yonke indzaba ngathi ngoba engabe sifa sonke kumbe mhlabeni vele ngabo kufana yini nabekisa ukuthi ingatsha uyikhanza igcwele lapha elwanane iphumi yangena uphinze futhi uyinamathelisa kahle uthi he ngabe kumbe kube bekathi niwe bosbani ngabe ngayiphume kambe vele empeleni leyo mali elive kambe yashona ngithi mina ngine ngabe uyadiva into inkumbi bamba kambe mhlawumbe bebangaqabanga ukuthi cha ingwenyama nayithi namshele ninazuka akusenje kudlalwa ngemali akwenti walutho kumbe mhlawumbe kuyabona sekubala letiwombe letisenjetwa ngile mali uthi ke yena lo bekadza ngathi ichasi lo ithathe ibekwa la ibekwa khona vele bengabekwa ebethi indunduma igcine yendeni na la ufuna ubone khona ukuthi ke gina uve kahle weva kahle ngalela la ngathi liqala lalomdlalo kube uphatheke kahle kube sisebenza liqiniso live liyawuphila liphiliswe ngina ngumdlalo lo webhola uhlangene kambe nalo masiko
nangithi-ke ngicela ukuthi ashalwe tandla nje ngiva lo mbiko la ushowo athi hey masheshane sitawuthatha sihlanganisile uphinze usho kahle uthi cha kambe sebanalo musha kambe lo hleti ehhovisini ithi ingqondo yami cha basho sibili ukuthi vele umshanyelo lo musha ushanyela kumbe mhlabeni kambe kube njani akusho ukuthi bemhlabeni labanye bebangakalwanyana uhlangene lenkulumo inkulumo kambe lesagcina ngayo kambe eshowini njengoba asayishito ogini la ishoke ingonyama ukuthi akufunwe masu onke uyabona nje ukuthi labo basemlembe ngabe kumbe beva ngandlebenye njengoba bengithi bemhlabeni bebangekho kumbe kutawulandzela bobani lengati nalabo ukuthi ngabe kumbe solo bahleti nje lebangalandzeli bebafuna kuqale ba lapha ingoti ke lokho ngina ukuthi bathi kambe sebaqalile bakupheka bakubilisa lokho lokugcina kufike engonyameni uyawufuna ukuthi bese kambe vele igibela lapho nazo sebaqalile kambe ngabe kumbe mhlabeni awukahlakaniphini ukuthi hamba uyobabona uqale nabo nawe konke kusaqala kambe kusapaswa kambe lomlilo ufuna ukuwotha la suvuthile ufuna kwenze malahle uSwatilini uSevenlip nababala leminyaka nje ethi kusuka kuphi njengoba fakaza ukuthi itindile sekuncane ke kumbe mhlawumbe kwethu thina eMaswati ukuthi nangabe shothi labanikati lebaphethe letikhwama kambe sebaqalile nje kumbe mhlawumbe lokuvela sikuthatha ke thine bona ngayiphi indlela lenhlonipho layishito longana nasukuma la lelive asikhone kulikhipha enhluphekweni ngale midlalo ledlalwa abantu abeMaswati futhi lokwenza lo nasihleti sikhutana sitshelana sibongana mnganami lo kwendako akulakheli ilive aliphili ilive la nalo ngephandle uyawusihawukela asikhangete kumbe mhlawumbe ekhathi kumbe mhlawumbe usikhangeta kona ngempela sicela kusho sihlalo wethu ukuthi angathi ngoba kambe sothi icebe wena kunayo imibhobho ingonyama ilaleli nje ukuthi soshito ukuthi uyapheka masheshane kutabe kuvuthwa vele kutabe kuphakelwa ubonakala athi live kambe kubhekwa ku asikhulekele ukuthi sisonke sibebhola sigcwele lendlu sisonke kambe bambamba nje obabashito nje ukuthi sikhuluma la kumbe nalo sesibhedlela uyasilalela kumbe nalo kuphi kumbe mhlawumbe kunasilalela nakashoko sihlalo lapha ukuthi ingwenyama yakhipha emagama lanje ukuthi yonke lemidlalo ayikuthathwe iqiniso ngetulu kubonakala live liphila kambe ngale midlalo akusho ukuthi bekaze ithi lo ikhuluma kithi yayikhuluma konke eMaswati lakhansi akhona evela imiqondo yonke lekhona leyawusita live mina ukhulume kahle nje lwana gcina bathi cha vele leli jasi selincane lihiwa leli kambe nengqondo isethambile ngicabanga ukuthi akhona eMaswati lamanye kumbe mhlawumbe kambe lasafana naye egini kusho ukuthi ke ingonyama yayithi kafishane sisonke sinani silibani sisonke sinani kumbe mhlawumbe ngemabandla kumbe mhlawumbe njengoba nje azangenile lo mlembe
nalo hleti nalomunye kambe longakhuthatha lomunye ethi hey kuyiwa le indlela levele yale akamkhuthali akasuthi cha asengibukele umlembe ethi uqale ngakubo lokhu kukhipha lengqondo yakho iyodwa nje cha ngana live lingaphila siphi lingaphila njani lengqondo loyikhiphako imali yephila kwalo lelive ungathi wathi njoba nginengqondo mine njoba phela lona ngqondo uthi imali vele nalona imali akanangqondo wena sobinzeleni ke njoba phela imali ihlangana nengqondo ingqondo ihlangana nemali bese kuphila live ungakwesabani ke lokho ukuthi cha mina ngete ngalalelwa ngoba ngithi imali yebo phela ude kodwa ngoba useveni uphile eveni lemaswati ulifa kwawena noma unayo nomude lokukhulu kwakho nasashinto uNkulunkulu sukume watshela emaswati aphile atawuphila kumbe mhlawumbe nganako ngabe bhadi yakho nawe awufikelwa athi insuku takho ukubinzile lokho ungakatsheli ngisho singani sakho laqadzini kwakho usihlebele nje uthi hey yathi live belingaphila kambe baba mangathatha naku ukubinze engabe ufike uthi kuye simakadze vele kwakuthumana nase bashito nje kambe libandla labogina ngoba asathi ngagilana ukuthi usilombiko nje kumbuta ukhipha evikini letawo kumbuta ukhipha ebusuku namhla kumbuta ukhipha nini uma tawubinza ke maswati kumbe mhlawumbe ngina awubasho ukuthi uyawubamba yini imibono mbe mhlawumbe nalabanye nasukhiphile lo ukuthi uthi akupheka kafishane mina bemnene mina nje ngibonga ukuthi ingwenyama yasibekela sihlalo kambe lokusihla bahlupha ngathi induna ke ukuthi athi umuntu nisasebenta naye so ntshintshile bese uyamangala ukuthi yewu sekufuna ngiphinze ngiqalele phansi nofunza lo engabe sitawuvana yini engabe sitawukhuluma luphi ulwimi lo phela kumbe sekufikele imithetho ngoba bathi kunemithetho kepha bese uyabona ukuthi hey lempi yasilimali kafishane bekunene umuntu athokoda ukuthi kube njani ingwenyama ke bekunene nasibika ukuthi sipi live seliyaqala liyawenda umlende wesibili yathi ingwenyama bekunene asibike etikhulwini kambe tale live sibike kubantu abenkosipale live sibike kubonke labaphathi baphethe emaclub kumbe mhlawumbe ngilawe wesintu kumbe mhlawumbe ngilawe ebhola kambe nabo bonke labale bathanza bemhlawumbe kumbe mhlawumbe imidlalo lebasevene ekhaya ngekhathi kumbe mhlawumbe netihlobo tethu tonke ngaphandle ukuthi kusukela lomuhla nje lokho kambe seyigadzeli langa kumbe mhlawumbe kambe lemanqabu ukuthi libandle la ufika kambe libike nini kokuthi emanqamanini yathi ke live lonke leyo nhlonipho lebe Solomane kambe yendeka yonke leminyaka ayihambe phambili leyo nhlonipho leyo lomncane ahloniphe lomdzala ahloniphe lomncane uphile livele emaswati yathi ke indlela lenhle kambe beleni emaswati kambe beni asawudlala bekunene usho njalo lo masha longanana ngoba nentendeni esandla bengahlala qopha qhakathisa umnguno esikhothweni wezula amagwala sambalekeni uyimbubu ingwenyama balekela udla amadolo esinyathi bayethe